Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Россиысь вузъёс выльысь абитуриентъёсты возьмало. Куд-ог дышетсконниос бюджет интыоссэс ворсаны ӧз быгатэ. Кыӵе югдур Удмуртиысь вузъёсын? Мерлыко ужбергатон удыс. Вавожысь Закир Джумаев сярысь ӵапак озьы вераны луэ. Воргорон ужан инты сётэм сяна, ёрос центрез выльдыны но юрттэ. Нош Шаркан ёросын сюресъёссэс выльдон ужъёс азьланьтӥсько. Татын уже куто пӧртэм программаосты. Соин огъя быдэстэм ужъёс быдӟалазыя шумпотто. Мунё театрын «Туклаб» нимо лаборатория ужа. Артистъёс театрзылы тупасьтэм читка жанр бордын ужало. Россиысь вузъёс выльысь абитуриентъёсты возьмало. Куд-ог дышетсконниос интыоссэс ворсаны ӧз быгатэ. Ӧнерчиослэн верамзыя, со приёмной кампанилэн аспӧртэмлыкеныз герӟаськемын. Туэ пырыны мылкыд карисьёсты кыкетӥ тулкымтэк кутӥзы. Тырмыт абитуриентъёсы ӧз люкаське Ижкарысь техникая кун университетын но. Татын али 60-лэсь ятыр бюджет интыос ворсамын ӧвӧл. Тужгес трос мылкыд карисьёсты возьмало инженерно-технической удысъёсъя. Куриськонъёсты 30-тӥ гудырикошконозь кутозы. Удмуртиысь школаос дышетонлэн ӟечлыкезъя Приволжск федерал округе пырись улосъёсын ӵошатоно ке, нырысетӥ интыын. Нош огъя кунын Рособрнадзорен кылдытэм рейтингъя сизьыметӥ интыын. Со сярысь вераз Элькунлэн тӧроез шаерысь дышетӥсьёсын ӧнер конференциязы. Умой лыдпусъёс пиналъёслэн Россия олимпиадаосы пыриськемзыя но. Огъя йылпумъянъёсъя Удмуртия витетӥ интыын. Тодон-валан сётонлэсь ӟечлыксэ эшшо но вылӥе ӝутыны луонлыкъёс сётоз вуоно ар. Али чакламъёсъя, Элькунын сое дышетонлэн ареныз ялыны быгатозы. Нош Россиын педагоглэн ареныз. Со сярысь ӵектон чузъяськиз куинь азьмуртлэн мерлыкен пумиськоназ. Шаерын улӥсьёслэсь тазалыксэс Удмуртстатын ужасьёс чаклалозы. Вуоно толэзе кутскон сётэмын луоз огъя Россия эскеронъёслы. Тунсыкъяськытозы адямилэн ӝуждалаеныз, секталаеныз, вирзӥбетэныз. Оглом юалляськонэ шаерысьтымы ог 650 семья пыриськоз. Семьи выбирались компьютером, абсолютно случайным методом. То есть эта база загружена, база адресов переписи 2010 года, и компьютер просто случайным методом выбрал эти адреса. То есть мы обследуем как таковое, объектом является у нас семья, то есть квартира, и там тот, кто там проживает. Никаких документов мы не требуем, ни прописку, ни телефоны, ни адреса. Удмуртстатысь ужасез тодманы луоз ужан интыысьтыз уж кагазэ но лыз сумкаезъя. Бичам ивортонъёсты огазеялозы базае. Отын уз пусйиськы юалляськонэ пыриськись адямилэн нимтулыз. Люкам ивортон кутӥськоз выль мерлыко программаосты кылдытыку. Шаерамы йылпумъясько ю-тысь утялтон ужъёс. Та нуналлы эштосъёслы ог 5 процентсэ киземъёсты утялтыны кылиз на. Тямыс ёросъёс ужъёссэс йылпумъязы ни. Нунал кык ортчыса вань ю-тысьсэс кеносъёсазы пыртозы Дэри, Кез, Кияса но Красногорск ёросъёсысь возёсъёс. Ӵошатоно ке, мимала та вакыт ӝыныез но бусыос бушатэмын ӧй вал на. Туэ гектарысьтыз шорлыдын 17,5 центнер ю люкаське. Ортчем арын 24 центнер вал. Тодады вайтом, Удмуртиын музъем куасьмемен сюрес югдур ялэмын. Соин сэрен ыштонъёс адӟем возёсъёслы юрттэт чакламын. 607 мерлыко объектъёс кылдыны кулэ Удмуртиын Гуртлэн арез улсын. Со тямыс нылпи сад, вить школа, 29 клуб, 22 спорт огъет но трос мукет. Гурт воштӥське кунлэн юрттэменыз но адямиослэн тыршеменызы. Вавожысь ужбергатӥсь Закир Джумаевлы луыса, ёросын улӥсь калык, кылсярысь, палэнэ кошкытэк дораз ик уж инты шедьтыны быгатӥз. Матысь аръёсы 50 адями борды эшшо ужасьёс ватсаськозы на. Уго ужбергатӥсь теплица пуктыны, сыр лэсьтон вылысь скалъёсын, кечъёсын гид но усьтыны малпа. Я с кишлака, я хлопок выращивал, я на грядке родился и вырос. Закир Джумаев Таджикистанын вордӥськиз, нош Удмуртие сое вуттӥз яратон серекъя ужбергатӥсь. Россиын пе тужгес но чебер нылъёс. Ӵапак кузпалыныз ӵош 2009-тӥ арын ужтэк кылемзы бере соос Вавоже вуизы. Со кутскиз вал татын тӥни ужаны, арендовать карыны колбасный цех райполэсь, так со татын колбасный цехын колбаса даже вылӥз, потому что секыт вал кутскыны солы. Со адями туж, кызьы шуод, шаплы. И так пукемез уг луы солэн, Мар ке но лэсьтыны кулэ выльзэ, выль технологиос, то сыр но лэсьтэмез потэ, солэн то теплица но лэсьтэмез потэ кадь. Ну, туж шаплы, туж визьмо, и хоть ачиз ветеринар по образованию, а тани строительствоен, оборудованиен валаське ваньзэ. Та вакытэ Закир Джумаев бордын ог 50 адями ужа. Колбаса лэсьтэм сяна, соос нянь тортъёс пыжо, сирлэсь сиён дасяло. Гужем кутсконын пудо вандон цех усьтӥзы. Татын туж сюлмасько лэсьтэм ужзылэн ӟечлыкез сярысь. Закир Джумаев ӧпкеле, малы быдтонэз вал Совето Союзын ай кутэм густъёса сиён-юонэз. Советский Союз распался, и новые технологии начали к нам поступать. Мы, как всегда, сделали: давайте с Запада люди приедут, они умные, всё это покажут. Они пришли, нам сказали: зачем вы такое хорошее, классное мясо высшего сорта, из него делаете колбасу? Не надо с него делать. Зачем вы убрали хорошую продукцию советскую? Шаг влево, шаг вправо, покупатель накажет. Ну, они же кормильцы наши. Не мы их кормим, они нас кормят своим выбором. Туннэ Закир Джумаев Вавожлэн улоназ но мылокыдо пыриське. Ӝыны миллион манет висъяз ёрос центрысь одӥгзэ сюрес люкетэз асфальтэн шобыртыны, 100 сюрс нылпи площадка пуктыны, сомында ик черкез выльдыны. Матысь толэзе ини татын колбаса лэсьтон выль цех усьтӥськоз. Нош азьланяз со борды ик теплица но пуктон малпанъёс вань. Нош бӧрысьгес сыр лэсьтон вылысь скалъёсын но кечъёсын но гид усьтозы. Это я готовлюсь в каком-то смысле к старости, когда я такой, знаете, вручную буду сыры делать. Всё, что можно здесь вырастить и есть, но мы должны здесь его делать. Обязаны. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Шаркан ёросын сюресъёссэс выльдон-тупатъян ужъёслы азьланьтӥсько. Татын уже куто пӧртэм программаосты. «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя Якшур-Бӧдьяез но Шарканэз асфальт трассаен герӟазы. Ужъёс мыно инициативное бюджетирование программая но. Со улсын Шаркан черкогуртын куинь урам тупатэмын луоз. Шаркан черкогуртысь Северной ульчаын 30 пала коркаос лыдъясько. Улӥсьёсты сюлмаськытэ сюрессылэн ӟечлыкез. 600 метр пала кыстӥськись ульчазы горд сюё. Та урамын улӥсь Любовь Ардашева вера, уката тулыс но сӥзьыл зоро вакытэ татӥ ветлыны уг луы. Кылем арын водопровод возьтӥзы, и милям совсем сюресмы урод луиз. Ветлыны уг луы ни вал, сӥзьыл туж урод, горд сюй, и туж уг ветлы. Пыдын но машинаен дугдылӥзы вал ини ветлэмысь, машинаен ветло вал ини только до перекрёстка. Гуртозязы мыныны уг луы ни вал. Та урамын улӥсьёс огкылэ вуизы: сюрессэс тупатоно. Озьы инициативное бюджетирование ӵектосэ пыриськизы но вормизы. Матысь нуналъёсы ульчаысь сюрес вылэ векчи из вӧлдозы. Шарканын та ӵектосъя эшшо кык ульчаосты тупатозы на, со Зелёной но Родниковой урамъёс. Та ульчаосысь калыкъёс асьсэос сыӵе мылкыдын потӥзы. Тани Родниковая ураммы, сюресэз урод но кадь ӧвӧл, но вот улӥсьёслэн воземзы потэ со сюресэз, малы ке шуоно, та сюрес вылтӥ, Родниковая ураметӥ лыкто Григория Титовая улӥсьёс, лыкто Вишнёваын улӥсьёс, Степная урамын улӥсьёс, и со ӝоггес, а мар-а шуоно, вужоме, уродмегес. Со сяна, Шаркан ёросын «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» федерал программа улсын туэ сюресъёс выльдэмын, со Шаркан — Якшур-Бӧдья трасса. Озьы ик Шарканысь кык урамъёс асфальтэн шобыртэмын. Туннэ нуналын ужъёс мыно по программе «Год села». «Год села», со, та программая милям кык сюрес лэсьтӥське, одӥгез быдтэмын ини, со нимаське Сосновка — Нырошур. Сосновка — Нырошур, со ӝыныез асфальтэн, отын гурт пушкытӥ мынэ сюрес нырысь ик, почти 2 километр, отӥез 2 километр щебенен лэсьтэмын. Кыкетӥез выльдӥськись таиз трасса, со Титово но Порос гуртъёсты герӟась сюрес. Со 2 иськемлэсь кузьгес, быдэсак векчи изэн шобыртэмын. Матысь нуналъёсы ини лэсьтӥськисьёс татын ужъёссэс йылпумъялозы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Шуныт сётон вакытлы шаермы 82 процентлы дась. Со сярысь ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез. Ярослав Семёнов пусйиз, шуныт сётон вакытлы дасяськон ужъёс кемалась, азьвыл сезонлэсь йылпумъяськемзэ возьматэ кутскизы. Туэ толлы Удмуртиын 907 котельнойёсты, 245 шуныт сётӥсь пунктъёсты, 2000 иськемлэсь трос шуныт но 7000 иськемлэсь уногес ву вайись гумыосты дасяны кулэ вал. Туннэлы шуныт сётыны луонлык вань ни 88 процентаз улон юртъёсы, 76 процентаз нылпи учреждениосы, 79 процентаз эмъяськонниосы. Вань ужъёс йылпумъяськыны кулэ 1-тӥ куарусёнозь. Можгалэн сюлэмыз ӵектос «Малые города — исторические поселения» федерал вожвылъяськонлэн вормисез луиз. Солы луыса Можгалась валтӥсь урамъёс, Наговицынлэсь нимзэ нуллӥсь ульчаысь но шор площадьёс, егитъёслэн парксы, лулчеберетъя ёрос-юрт выльдэмын луозы. Вераны кулэ, проект мимала но та вожвылъяськонэ пыриськиз, финалозь вуиз, но ӧз вормы. Туэ ортчем конкурсэ ӵектосэз кӧня ке воштыса келязы. Аналтэм инты калыклы ярамон луоз. Якшур-Бӧдья черкогурт шортӥ бызись Якшур-Кашурлэн котыраз бадӟым уж мытэмын. Ёросысь лулчеберет удысын ужасьёс куинь ӵектосъёссэс огазеязы но табере шутэтсконлы, фестивальёс ортчытъяны инты выл дасяло. Мар пӧрмыны кулэ, Светлана Добрякова тодматоз. Толэзь талэсь азьло гинэ та аналтэм инты вал шуыны луоз. Кускозь турын, бусьтыр куакъёс, жуг-жаген тырмем тротуар, дуръёс. Нош та Якшур-Бӧдья черкогуртлэн шорыз. Воштӥськонъёс кутскизы Президент фондысь но «Культурная мозаика Удмуртии» программая утэм грантъёслы луыса. Куинь ӵектосъёсты огазеяса, калыклы шутэтскон, поръян, шулдыръяськон, фестивальёс радъян инты выл пӧрмыто. Одӥгез, «Бодьинский позумент. Перезагрузка» проект, кенер вылэ пуксиз ни, со бӧдьяослэн вашкала дӥсь вылысьтызы пужыос. Мукетыз «12 месяцев» нимо сцена, егит семьяослы площадка. Нош валтӥсез кылдоз 3-тӥысен 10-тӥ куарусёнэ, «Воротись» фестиваль дыръя. Кунысьтымы 10 командаос 10 капкаос лэсьтозы тани та тротуар кузя дасям нимысьтыз площадкаосы. Нош малы капкаос? Бӧдья сюрес вылын сылэ. И котькуд адями, кудӥз лымшор палась уйпала кошке ке, Бӧдья пыр кошке. Соин тросэз Бӧдьяез уйпал ыбез шуо, уйпал капка. Соин кутскимы та малпанысен. Якшур-Бӧдья куке кылдӥз, котькуд гурт кенерамын вал, нош гуртэ пырон понна капка пыр потоно. Фестивальлы ёросысь лулчеберет удысын ужасьёс рос-прос дасясько. Туннэ экосубботнике потӥзы. Туж шумпотӥсько, татын лэсьтӥськом. Инты шуыса туж чебер луоз. Селомы но умойгес, адямиос но, может, асьсэзыз умой возёзы, чылкыт возёзы, жуг-жаг уз каре ни, кызьы вал татын. Туж шумпотӥськом. На сегодняшний день основная задача, которую преследуют, наверное, работники культуры, участвуя в различных проектах, конкурсах и грантах, и при этом получая средства, это брендирование района, сделать его более интересным, успешным, привлекательным как для туристов, так и для нашего же населения. Верано ке, пӧртэм ӵектосъёсы пыриськыса ёросын улӥсьёс, лулчеберет удысын ужасьёс туэ гинэ 10 миллион манетлэсь трос уксё кыскизы ини. Ёрос но гурт поселенилэн бюджетсы чотын выльдӥськонъёсты ортчытыны нокызьы уз лу, шуэ Якшур-Бӧдья муниципал кылдытэтлэн тӧроез Николай Широбоков. С 2017 года кутскыса уже мынэ программа «Комфортная городская среда». Практически вань микрорайонъёс милям уже выльдэмын, сюресъёсыз но, скамейкаос, тыл кыскылэмын, кылемын на кык только дворовой территория. Ну, туэ уже со ужъёс быдтэмын. Тӥни та интыез адӟыса, вот, лыктылӥзы уже дорам пенсионеръёс, по инициативному бюджетированию потэмзы потэ микрорайонэ пуктыны асьсэлы площадка. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош мунё театрын «Туклаб» нимо лаборатория ужа. Ӵектос элькунамы кыкетӥ арзэ радъяське. Туэ ужрадзы чид кажанлы сӥземын. Артистъёс уг дышето рользэс, лыдӟо листысь. Соослэн киязы пьеса распечатанный каремын ведь, и соос отысь тӥни прямо лыдӟо рольёссэс. Именно форматсэ та читкалэсь шӧдыны, шемъяны, малы ке шуоно, читкаос ортчытъям потэ, а милям сыӵе опытмы ӧй вал бере ведь, ми ум гес тодӥське на, кызьы со вообще пӧрмоз. Лабораторие пырисько шаерысьтымы вить режиссёръёс, котькудзы соос нимаз пьеса дасяло. Читка куинь нунал мынэ ни, но ӵуказе нуналысен артистъёс быгатонлыкъёссэс мунё театр сцена вылын возьматозы. Ужъёсты Москваысь экспертъёс учкозы, дунъялозы. Тужгес но усто пьесаез мунё театрлэн репертуараз пыртыны чаклало. Пусъём на, 1-тӥ куарусён толэзе мунё театр учкисьёс понна ӧссэ усьтоз. Выль сезонлы ньыль спектакль дасямын. Нош шуркынмонэ мунё театр «Тук-фест» нимо бадӟым фестиваль радъялоз. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.